Gracias, Mireya. Prefiero el de tu abuela y igualito es. Imposible. ¿Qué parte de Sevilla de cama? No, imposible la vida, ¿no? La vida es la vida. Pero no lo cojamos. ¿Qué pasa, mi hermano Dani? De Sevilla, José. Me decía ese directo, te enviaré algo. Voy pasando por tu área. Como dice cuando se va una noche de un pueblo. Otra cosa, yo qué sé. No tengo.